What is your favorite subject? Matulog. Correct! Keep this gate closed all the time. Tabangan ako ni sila bay. I-close na nako. Pasalamat mo kay brother. Laban. Laban. Ay, takot. Akin hindi. Sir, makulay ang buhay. Pag sumakabilang buhay. Pwede ma'am, if di ka magla-lighthouse. Meron ma'am. Meron. Wireless nga lang. Dili, karton.